Bo, hamba udje ulele mwana hangu, labeka, ye pvanu ngodjuo mi ndopvi, ye ngodjuo hunu ha ndopvi, hunu ndo hudja, hamba hudja utsahe ndola udje ulele mwana hangu. Bo, nwemba sha iyo, uri bismillah udje wendeza, hutawakali Mnyezi Mngu wala utsi paro tafikiri za ukana udje udaone hunu. Sharuba iti heri karibu ya ukana ndrenge mna mwana we yafa utsona wenyi, yadja waye sha dja tsahe ndola mwana masikini hari nimrenge nimloze mwana hangu. Mnyezi Mngu nanipvone shari, ye pvanu hamba ukana tsiremwa badiri, ye pvanu mi mdru fumo, mimi ndo djoka kurenga nihuleze mwana hangu. Nwemba sha iyo utawakali Mnyezi Mngu udjo wendeza hawa mi ntsina wanawashe wa waloza, wala utsi paro tafikiri za ukana uredjei ho dahoni hunu ntsuhu ya pvili. Shababi yakaya ho université, ye shababi yola mze wahahe isho nde shuma wisho. Ilo ndele pitu sibwilo, mapesa yo kadowaza mapesa yo hindrini. Mze wahe ye udjuliha ukana, yeye tsi millionnaire, sha yeye billionnaire. Mze wahe ntsudjuwa nimswifiye nidje. Ye shababi yola, unu ndo mwaha wahahe wa mwiso ho université. Kadja paro hezi za mdru itsoka uyontsi, wo utajiri wa mze wahe. Yeka ngwendo ho université, ye udjibaliya hama mdru masikini ndrondrondro kabisa. Ha usikini ya ze sentiments zahe mamasikini, no wandru ikao wazalwa ne mamasikini, wotsi hama mze wahahe. Hata ye mafundi wahahe kadja paro wahezi ze mbandrongo itsoka uyontsi. Ye shababi yola, Mnyezi Mngu hamnika twabiya na malezi ikao, bismillahi, masha Allah. Wo wanazioni wa université hula haina mdru yedoona hata hali yadjo humkurubiya, ili wende wakentsi wahadisi mbapvi. Yo nde bagage ne singizi uyakaniho itswani hahe, ne roho ndjema yahahe, ne mahadisi mema yahahe. Ye mnaidjana ola unu mwaha waka utimizi ho université, handza yalole ye mwandzani wahe mwanamshe mo université. Hamtsengeleya pvala habu ya ukana wo muo wahahe, usa uswalitiha ne mwanamshe ola. Haono ukana ye mwanamshe woyi, we mwanamshe wa ukana mdru yafe sibabu ndaye. Nguono ukana ye mwanamshe woyi, woyi ye uriya Mnyezi Mngu. Ngami ho université hunu mi kado mwona ye finyuli ya wanaume ye manyu. Ngami ho université hunu ndja paro mwona uvuzi wa nyile. Ngami ho université hunu ndja paro mwona yapvaya ze nguo ikao zo uheza ye Jalla Jalali usiu. Ye upvaya ze nguo ikao Iblisi ye utaabiha ndrondrondro kabisa. Nguono ukana inu bahati yahangu ikatsi hundru bahati tsilola mwanamshe hama ndoyi. Haswatan ndapvo yadjuwa ukana ye mwanamshe ola ye umwandza ndrondrondro kabisa. Hende hamwambiya ukana karadhi ho utukufu wahaho, unirenge ye mwonano, nidje nihadisi ndami no hanyu ba ngamwandzo ndje nihulole. Ye mwanamshe ola hahumiwa ndrondrondro kabisa. Ye mwanamshe ola havurwa ye makalima, hahumiwa ndrondrondro kabisa. Hadjiya hamu ndrondrondro kabisa, hadjihundru ukana pvuya tsongo ulila. Ye mwanamme ola hamuuza ukana, yezi hutaabisha uhindri mkana baraka. Yezi nuna hambiya kazidja hudjipviya. Ye ngono ukana mimi tsi mdru na ustahiki. Ye ngono ukana mimi mdru wa malezi mayi. Ye huparo ishiya mba mambo yahangu ukana mi ndo finyilwe wandru wa mararu ho université hunu ye manyu. Ye wo ndo nishiya ne vumulwa ne université hunu. Ye shiuliza uhindru. Ye mwanamshe ola hamwambiya ukana, yezi nilizao tsi ndrongo ikao ngazidjoka uparo mkinishiha ukana unilole. Ha ukana mbaba hangu, isho nde shuma wisho. Mbaba hangu, wo ndele bwara la mze vidjayi wilo. Mbaba hangu, wo millionnaire, wona mapesa ndrondrondro kabisa. Ngamdjuwa ukana, kana uparo hukubali unilole hasibabu ndo umasikini wahaho. Kana kauhara ya ukana utsinilole ba we kudjasoma, hau wewe mdjinga, hau we kuna malezi, hau we na twabiya mbi, hau we tsi isilamu, hau we kuswali. Ye shidjo utsongeza mbaba hangu yahare ukana utsinilole, yapvo ndapvo ya ukana wewe masikini. Yapvo ndapvo ya ukana wewe kutsumilikisha le bwara la mze vidjayi. Ndapvo ya ukana risa ngaritimizi uho université na kutsina mhono wa hazi. Yo nde idjo utsongeza mze wahangu yahare ye ndola yahangu nawe. Sha ngamhuniko waadi ukana, yeka ndjo uparo kubali nilolwa ni mwanamme ikatsi ndaye, wo waadi nihunika hosoni mwa ye Jalla Jalal. Ye mwanamme ola hamwambiya ukana, utsikane hamu ba kapvatsi mdru djwelawa harumwa uhayati unu pvatsina ukana mdru hale riziki yahahe. Utsikane hamu ba haina mdru hatwandzishiwa hahe hombani mwa mdzadze hahe. Utsikane hamu ba Mnyezi Mngu wo nde ulo na ye miyo witarumu ye namna yandzao. Mimi eza hangu ndo urenga ze asibabu nipvire ze ndziya wo usilamu waniamrisha. Yeza bakisha apvo nizihentsi za ye Jalla Jalal. Yeka ngizo na kheri, Mnyezi Mngu ngudjo ziwafikisha. Yeka kazitsina kheri, yapvo iyo kheri yahatru pvo wasidju karina ukufuru, wala karina uheya usiu hasibabu nde kadha ne kudura yahe Jalla Jalal pvo wamidju. Yeka wewe hutiniwa riziki yahangu, ngodjo niparisa. Yeka mimi tsitiniwa riziki yahaho, ngodjo niparisa. Yeka karidja tiniwa riziki yahatru pvo wamidja ya ukana nika mi nde mdrume uka we nde mdrumshe. Izo tsi ndrongo ikao ngazidjoka uparo mkinishiha ba isho rirenge raisi ende eleze mbaba. mbaba hawo, izo tsi ndrongoo ikao ngazidjo ka uparo mkinishiha. Sisi wo muhimu wahatru ndo urenga ze asibabu, ritawakali ye Jalla Jalali, zidjo udunga apvo, rizihentsize ye Jalla Jalali. So nirenge ye mwonano wahangu ne famiyi yahaho ye djumwa inu idjao, bani swali djumwa ngamdjo dja ho hanyu. Ye mwanamshe ola hamwambia ukana kapvatsi taabu. Ndo ndizo wo usiku wa djumwa ula udja, ye mwanamme ola hareme costume ikao, bismillahi, masha Allah. Haina mdru ikao hado mwona kadjo paro amini ukana, wendo ola mnashioni yakaya ho université. Haukana ho université, ye udjibalia hama mdru masikini, mdru simple, ye kado djitsaha, ye kado djitsaha hata zilo muhimu mba nguo ya ndrahafu, she kado djibalia no djikaza makurunundu, na upvaya nguo zali, na makoshi yali, na telefoni zali, na udo djikaza kama mze wahangu djao, izo tsi twabia ikao ye ufana naye. Ye costume ila ya irema pvala ntsudjuwa nimswifiyeni dje. Hareme costume ikao, bismillahi, masha Allah. Costume ikao, hata ntsu amini ukana, l'homme du moment haparo parisa costume iyo. Costume ikao, yo uzagaza ndrondro kabisa. Costume ikao, hata ze costume za l'homme du moment ntsu amini ukana, zidjo paro komia ye costume yahe mna idjana ola. Ye karavati yakaya harumwa costume ila, hata ye karavati ya fundi Mustafa ho Fumbuni ntsu amini ukana haparo iona. Hende ho dahoni hula hende hare bisimila. Hambia mbaba he ukana, ngamwandzo ndje nilole mwana haho. Hasibabu yahe Jalla Jalal tsi ndrongoo zindji. Na tsidjiviwa naye ho usilamu wahahe, no uria Mngu hahe, ne le vazi djema lahahe, ne imani yahahe, si usoma pvwa mwidja ho université. Yo nde mana nadja hunu ndje ntsaho ye mwana haho wo ihandzia za ho usilamu. Ye mbaba ola hadjihundru kwa, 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 yatsogo utse hafuanse ho ye mbaba ola. Hamwambia ukana bo, ye ngodjuo mimi mdru hindri. Wewe nde wandzo dje ulole mwana hangu, ye ngodjuo mi ndopvi, yewe kudo nishiya le dzina lahangu. Hamba ukana ngwandzo dje ulole mwana hangu, badi we msubuti. Ye pvanu wewe mdru hata utsona fami, mdru masikini hama nda udo wandzo udje harumwa fami yahatru. Izo tsi ndrongoo ikao bomwa. Tsone mba kafe yo mkana baraka utimize mba kafe. Utawakali Mnyezi Mngu udjuwe wende zaho wala utsiparo tia fikira za ukana udje ho dahoni hunu. Bomwa, ngona utami, mimi ntsina wana woloza. Nwe mba kafe udjuwe udo henda. Utsiparo dje dahoni hunu rangu usiku wa leo. Ye mwanamme ola hamshukuria, hamdjibu ha adabu na mastehi, hamweshelezeza ye hadisi ya Mtrume swallallahu alayhi wa sallam yamba ukana: لا يدخل الجنة من كان في قلبه مثقال ذرة من كبر. Kana undjia mbepvoni ye mdru ikao ngena mna ntruda mtiti mtiti wa kiburi harumwa wo she ifuba shahahe. وما تواضع أحد لله إلا رفعه الله. Kapvatsi mdru ikao hanyenyekea hosoni mwaye Jalla Jalal, itso tsi ndo ukana Mnyezi Mngu ye humtukuza hamheza daraja. Ye mna idjana ola hamwesheleze hadisi yahe mtukufu Mtrume swallallahu alayhi wa sallam, hadjuwa pvala na hamu na huzuni hende zahe. Hende hambia mbaba ukana bo mba, mimi ngamwandzo nilole, na me mwana nimtsaho nde mwana wa fulani. Ye mbaba yamwambia ukana ninke namero yahe mbaba uwo. Ye mbaba he mwanamme ola harenge telefoni hapara ye mbaba he mwanamshe ola, hamwambia ukana ngamwandzo ndje ho dahoni haho usiku wa maudu, ndje ntsahe ndola ye mwana hangu yadje yalole mwana haho. Ye mbaba ola haka karibu ne hehwa ha furaha. Ye mbaba he mwanamshe ola yatsahe ndola ne mwanamme ola ya haraya, hakaya karibu ne hehwa na furaha. Nguisi ukana hasa hundru ze baraka zo mfukara. Ye mbaba ola ntsudjuwa nimswifiyeni dje namna yakaya ha ukana, yeye ngudjuo ye mze ola ukana, yeye nde shuma mwisho. Yeye ngudjuo ukana, eka ngapvo wandru ikao ngwawaziwa ukana wona mapesa, bahe mbaba uwo kapvatsi yadjo mpiku. Nguono ukana ze baraka zo mfukara zisa ziwaswili ho dahoni. Badi tsifanya ndrongoo nadunge mwana ola. Badi tsifanya ndrongoo natsukubali ndola he mwana ola. Badi tsiono hule nada ukana tsireme mwana ola koshi. Badi Mnyezi Mngu unandza. Badi Mnyezi Mngu unandza. Allahu Akbar. Ye mbaba ola habali furaha ila ngwende yambie mwana he mwanamshe ola. Haparise mwana he mwanamshe ola ngena hamu ndrondro kabisa. Hamuzisa ye sibabu. Ba hamwambia ukana ndapvo ya ukana, ndapvo ya ukana, huharaya ye ndola yahe mwanamme mdra Mngu ola. Ola mwanamme ikao bo mbaba, ye uria Mnyezi Mngu hasoma, hatimize misomo ya université, ye udjulihani ya ukana yena adabu na malezi bo mbaba. Ye hata hotsandza utunde udjo ukana ye ola mdru hindri bo mbaba, ze twabia ne malezi yahahe. Sha ndo ukana hasibabu mapesa bo mbaba ngumharaya. Na bo wewe mdru ikao ngawe na mapesa hata bo mbaba ntsudjuwa no hambieje. Ye mbaba ola hamwambia ukana ishiya bo mwana, ba mimi tsi mdjinga, mimi mze wahaho. Mimi tsienshi zindji watsuzi enshi. Mimi ngamwono mahala ni hule ikao wewe kutsuhuona. Ye kutsuhuona, ye kutsuona pvo na urejete, ye ngudjo mdru yadje yatsahe ndola. Wo ze mali yalo nizo karidjadjo paro shinda rizikomeye. Weze mali yalo nizo ike mdru ila yo imkinisha bo mwana hangu, ngodjo yenshi ha furaha na raha. Ngodjo yenshi hama wewe mdrumshe wa mfaume. Ye mbaba uwo kapvatsi mdru ikao yena mali ya mtrendeya. Ze mali rilo nizo ho dahoni hunu, kazidjadjo paro kaya karibu hotsokomeya ze mali zilo ne mbaba uwo bo mwana ha. Ngodjo ndo amba tsi hwambiya ngodjo yenshi ha furaha na raha. Ye mwanamshe ola nge iduku na hamu na huzuni. Wo usiku waho monano udja ye fami ila idungana. Ye mbaba mwinyi mwanamme ola hadungana ndeye ne fami. Wabaliya magari ikao yo hali ndrondrondro kabisa. Ye magari mdru yaona ngutsongo wona ukana. Wanu wandru ikao wazalwa na mapesa. Wanu wandru ikao woko wadjitabu za mapesa zo ufanana hindrini. Wanu bese mapesa yo ndo si hama miro ya mvua ho hau, yo nde namna wadjibaliya. Na costume za hali ndrondrondro kabisa. Ze karavati, Allah, Allah. Karavati za hali namna ya ajabu. Ba hata ze karavati za Ortega ngazilongo ushemeza nkodo nkodo. Yo nde namna ye fami ila yadjibaliya. Ye mbaba ola haroho dahoni kuya djabala une magari yala ne fami ila. Ye mbaba ola ntsudjuwa nimwambiye dje namna yakaya hakaya karibu ne ho ha furaha. Katsu amini zila ikao nguziono ukana kweli. Ye wanu ndo wadja watsahe ndola wadja walole mwana hangu. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Badi Mnyezi Mngu unandza. Badi Mnyezi Mngu unandza na ndapvi yadjoka unendjeza utajiri djuma unu. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Hawakaribisa ho dahoni hula wakantsi. Watsongo ulinda bwana harusi mbaba ngutsongo usa ye bwana harusi ngendao. Ye mbaba he mwana mwambiya ukana bwana harusi tsi ngudjo ne pvala ye mwanamme ola. Hafanya kusudi ya ho muhenda yatsidungana ndeye na ye fami. Ngopvondze pvala ngurengo mba pili mwone. Tsi hale ye mwanamme ola hareme costume nyindrwadjina ya hali handjiya pvala. Ye mbaba mwinyi mwanamshe ola humwona, havurwa ye makalima. Ye mbaba mwinyi mwanamshe ola pvo yaona bwana harusi hadja pvala yarema costume ya nyumeni, hadjo ukana wende bwana harusi ulindwa, havurwa ye makalima. Katsudjuwa utowa la heri hau la shari. Raha ye djarongowa ye mnaidjana ola hamwambiya ukana, woyi mze wahangu, yinu nde fami yahangu. Zinu zontsi piya kazina kaubadilisha ndrongo itsoka uyontsi. Mimi kadolewa ze mali za mze wahangu hau ze mali za he fami yahangu. Mimi udjilewa wala ntsina kauparo zilewa. Yeka hunikubaliya ya ukana nilole mwana haho, alhamdulillahi Rabbil Alamin. Isha mimi, ze mbiyo nendao nitume mali zahangu, nife nufu haili nihundre mali zahangu, sha ukana ndolewa ze mali za mze wahangu hau ze fami zahangu, wo tsi ndami ntsina kauparo zifanya. Ye mbaba ola hadjihundru pvo yatsongo ulila. Ye mbaba ola hadjihundru pvo yatsongo udéliré yambe ukana bo mwa. Huninka msomo ikao ntsina uparo diwaza. Huninka darasa ikao bo mwana hangu ngiyo tarehi ngamdjo ndo kantsi ne itowa hadisi bo mwana hangu. Nami ngamhuniko wadi ukana bo mwana ika rangu usiku wa leo, yeka ndjo utakabari hosoni mwa mdru itsoka uyontsi. Yeka ndjo uparo djiona hosoni mwa mdru itsoka uyontsi bo mwana hangu, wo wadi nihunika hosoni mwa Mnyezi Mngu na wanu ngwadjo uzitola ushahidi bo bangweni kiyama wadi nihuni urenge hao. Ye mbaba he mwanamme ola nguono mastaanjabu ngwandzo yadjuwe zidjihiriwo. Hauzisa ola mwana he ukana, eba ni zadjihiri pvindri, ye hadisi ilo pvanu hindri. Ye mwana he ola mwanamme ikao ngena imani ndrondrondro kabisa, ola ye uriya le baya la Mnyezi Mngu, mwanamme ikao ntsudjuwa nimswifiye nidje, haishile hadisi ya Mtrume swallallahu alayhi wa sallam, haina mdru mwenye usitiri mdru Isilamu, Mnyezi Mngu pvahe ngudjo msitiri maudu ntsihu ya kiyama. Kadja kubali yambiya mbaba he zadjihiri. Kadja kubali yafedhehi mbaba ula yamwambiya ukana pvanu bo mbaba mimi tsidjo ho dahoni hunu. She mbaba we hadja hatakabari, hadjiona handreme koshi hanambiya ukana, mimi mtiti, mimi masikini, djau na djau. La, kadja zifanya sa hasitiri mbaba ula hambiya mbaba ukana, nariteye Fatiha rire bismillah ba Mnyezi Mngu ngudjo riwafikisha. Yatiye ye ndola inu baraka. Ndo nizo ware Fatiha pvala watrende ndola ila baraka ye mbaba ola. Hadjiya ye mdrumme he mwana he ola hambeshela marahaba ne darasa yamnika we ikao. Kana uparo idiwaza hata yadjiya lawe ulemenguni. Kiburi yangamiza wandru wendji. Kiburi yo nde yangamiza Iblisi yakaya ajali Mnyezi Mngu yamwangamiza. Kiburi yo nde yakaya ajali mwa Firaun. Kiburi yo nde yakaya ajali mwa fulani na fulani na fulani. Mnyezi Mngu narirehule no wandru ikao wona kiburi. Haina mdru ikao ngena mna ntruda wa kiburi harumwa moyo wahahe. Mnyezi Mngu yamhauliye. Mnyezi Mngu yaridjaaliye riridhi na haina mbapvi ikao Mnyezi Mngu yadjo urinika. Ngani mwandzoni nyontsi piya sibabu nde Jalla Jalal. Hata nyi mwipvi waoneze kiswa za haina mwendza akili. Shaka radhi, urentsi ye roho mbi, no mwomwe, utrangaza ye kiswa ze adjiri zidjo uka zahangu ndami nawe. Ba we trangaza ndjema dja zinu, ngawena zilipvwa zema, ye katsi nda hunu ndiho rendao.